Sidadaun japonés na'in-rua iha loron 11 fulan Marsu tinan 2026 entrega livru Matadalan Lian Japaun ho versaun Tetun ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu iha City 8 Dili. Livru Matadalan ne'e hakerek husi Naoko Takako no Yuki Matsumura ne'ebé hetan apoiu husi kompañia balun iha Japaun. Serimónia entrega livru ne'e simu diretamente husi Diretór Jerál SEFOPE, Carlito Cabral, akompaña husi Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, João Correia. Eskritora husu ba governu liuhusi SEFOPE atu imprime livru ne'e ho kuantidade barak tan atu bele distribui ba sentru formasaun sira ne'ebé daudaun ne'e fó kursu lian Japaun ba timoroan sira. Entretantu, iha tempu badak, Japan Foundation sei entrega tan livru Matadalan Lian Japaun ne'ebé tradús husi lian Indonézia ba lian Tetun ba governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu.